dhonnobad janai Kamalpur TWF Block Committee nobo nirbachito President ebong onar team সদস্য সদস্যগণকে। আজকে আপনারা শপথ গ্রহণ করবেন, এই শপথ গ্রহণ আপনারা মাইনা চলবেন, কারণ যে কোনো রাজনৈতিক দল, যে কোনো প্রশাসনিক কাজে শপথ গ্রহণ করতেই হয়। সেই শপথ গ্রহণ সাধারণ নয়। আমরা সারা ভারতবর্ষেও একজন রাষ্ট্রপতি হতে গেলে, একজন রাজ্যপাল হতে গেলে, একজন প্রধানমন্ত্রী, বিভিন্ন মন্ত্রীগণ হতে গেলে শপথ গ্রহণ করতে হয়। এখন আমাদের ত্রিপুরা women federation, TWF এর কাজ করার জন্য আগামী দিনে এই বিধানসভা কেন্দ্রে আমাদের মানুষের সুখ দুঃখ, সংগঠনকে আরো শক্তিশালী করার জন্য যারা পঞ্চায়েতের সদস্য হয়েছে, যারা ভিসিতে আগামী দিনে সদস্য সদস্য হবেন, তাদের জন্য এই শপথ অত্যন্ত দরকার, কারণ সবাইকে নিয়ে চলা আমাদের দরকার। সেই জন্য আমাদের রাজনৈতিক দলের যেগুলি সবার সামনে বলার কথা, সেটা বলবেন, যেটা ভিতরে আটকে রাখার কথা, সেটা মনের ভিতরে রাখতে হয়। সেই শপথের মূল উদ্দেশ্য। Hambai, norok tabuk ani loge loge himdi, swmai tangdi himdi. Ang abo test ya na, abo le. Sadi, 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 sadi. Kokborok bai sadi. Kokborok bai sadi. Ang mwtaini mungwi swmai tango, TWF Block Committee ni adongjwk wngwi, o Kamalpur Block Committee ni samungno khabaino tangnai. Chini TWF ni, chini TWF ni sajaknai kokno, sajaknai kokno, sanai, sanai, swijaknai kokno, swijaknai kokno, lino toninai. Lino toninai. Hambai. Hambai. Khulumbai. Chini bwskango MDC wngwi tabuk CM wngjak, chini borom gwnang Dakoto Ananto Debbarma, bono bo ani khuluma tei hamjakma yapharo. Oro chini teibo tongo TWF Central Committee ni adongjwk chini bukhuk Taposi, chini Dholai Zonal Chairman chini borom gwnang Premlal Molsom, chini Sub Zonal Chairman chini borom gwnang Kusabai Reang, chini Vice President of Block ni chini ata, tei jotto kwtal, tini ni kwtal Block Committee ni adongjwk songno ani paiphlaiya paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai, tei jotto bukhuk song norokno bo ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharo. Karon chwng rajnoitik khaikha khe rajnoitik ni kichu niyom kanun chwng khaimana nango. Chwng adorsho niti khaimaya khe chwng rajnoitik khai lab kwrwi. Chwng bwrwirok rajnoitikgoto bhabe socheton tongnani nango. আমরা নারী, আমরা রাজনীতিবাদী। যে কোনো রাজনৈতিক দলের আদর্শ এবং নীতি আছে। আমাদের TWF, TWF এরও আমাদের আদর্শ, আমাদের নীতিকে মেনে সবাইকে চলতে হবে। আপনারা আজকে নতুন কমিটি হয়েছে, সেই কমিটিতে president, vice president হয়েছে। আপনারা যারা ব্লক কমিটিতে রয়েছে, আগামী দিনে আমাদের ডিস্ট্রিক্ট কমিটি হবে, সেই ডিস্ট্রিক্ট কমিটিকে আপনারা সম্মান দিতে হবে, আপনারা মানতে হবে। District committee, central কমিটিকে মানতে হবে, সম্মান দিতে হবে। অনেক জায়গাতে দেখেছি, অনেক রাজনৈতিক দলে দেখেছি। আমি চাই না যে আমাদের TWF, আমাদের TWF এর নেতৃবৃন্দ, আমাদের মহারাজার warriors-ra, chini bubagrani sengkrakrokno ang naiya je kuno dino phano chwng borokno borom rina rwngya, borokno siniya, sak sakno torjaknai ta wngdi. Chwng sob somoino wansani kok bai kaisa tongo. বাংলাদেশ ভাষায় একটা কথা আছে, একটা বাক্য আছে, যে নত সেই নেতা, যে নত সেই নেতা। নত না হলে কোনোদিন নেতা হতে পারে না। Aboni bagwi khajani bukhuk song. Bai chini takhukno, media takhukno. Chwng o 45 Kamalpur Bidhan Sabha o wngya khe ba block committee khanani tini khailaijak. Oro belai kheno songothon kaham. Aboni bagwino chwng oro president ni bagwi khoroknwi chwng protinidhi mankha. Karon supporter se. Kebo ano president ridi hinwi borok kwnwi sanya. O bongni onugami. Borokno hamjaknai rok, bobo bono rina muchungo, bobo bono rina muchungo. Binota Bes, Swapna. Hinkhe chwng khaikha tamo jeta chiracharitro. Chini agini simi no khlai phailaio, obo hai jodi problem phaikha hinkhe chwng aro buta buti mankha. Hinkhe buta buti khlaikha, buta buti khlaiwi chwng nukjakha chini bukhuk Swapna no kwbang vote mankha, chwng bono president chong rikha. Abo kunu bepar ya, hinkhe chini bukhuk Binota, bono to chwng district o talang sinai. Aboni bagwi mungsa problem kwrwi, belai kheno naithotok, belai kheno tongthotok, belai kheno kha gwnang mamang, shoktisali mamang chini oroni bukhuk chong, TWF chong phan gwnang. Karon ang nukha ani life o ST seat o se aswk bwrwi rokno bwkha srangwi samung tangma nukya. Obo kaisa general seat. O jaga se chini bukung barajwk bukhuk chong. Sudu bukung bara ya. Oro chini wanjwi bosongni bo tongo, Mugli bosongni bo tongo, Hindustani bosongni, Poschima Adibasi hinjago. Borokni bo tongo. Joto songmisron je bwrwi rok chini TWF oro samung khlailai tongo. Ang uansugo je bwskango chini Kamalpur TWF block committee no jotoni sai bumung kaham samung khlainai hwnwi Tripura o borok pirsarnai borokni samung bai hwnwi ang kha khaio. Aboni bagwi bongni participant rok tini belai kheno kaham o jorao tai kwbangma oro chini bukhuk chong ba haino gram panchayat ni sodosyo bo wngbaikha, aboni bagwi o gram panchayat ni sodosyo wngnai chini TWF ni warrior songno bo ani paiphle paiphle hamjakma tai chibai yapharo. Tai tini oro tongtwino sudu Kamalpur ya, sara Tripura rajyo o je chini gram panchayat lai thangkha, tabuk sopot grohon porbo choli tongo. O sopot grohonni baksa khaibaikha, baksa khainai, baksa khaiyakho. Oro bo haino ani jotto TWF ni bukhuk chong, ani jotto bukhuk chongno norok gram panchayat o baksa uncontest, baksa bo contest khaiwi kwplai wngnai rokno ani paiphle paiphle hamjakma tai chibai yaphar. Party hinkhe sobche ang hambai ma rio media rokno, media rok tini oro phaimani, ar borokno ang puila hambai yapharo. Tini 45, obo 45 jokhon TWF ni committee khana hinwi jokhon borok ringkha, ang phaikha, ang malaikha. Hingke party o to onek somoi kisa kok barabari bo wnglaio, abo kichu ya. Chini bisingo mimangsa wng thangkha, ebong chwng president kwtal bo chongwi paikha. President kwtal already chwng chongkha, o president ni daya ta kam wngnai. Swapna Debbarma no chwng president kwtal chongkha, bini committee, ei committee rokno bo control khainai ebong o committee no narwknai. Boni bagwino obo sajakha je tini Kamalpurni je bwrwi rok, Kamalpurni je bwrwi rok tongmani borok khub nijini ichha moto, nijini ichha moto sob kichu, borok niji ichha moto borok kam khaikha ebong bongni kamno success wngkha. Obono kok. Jotono no ani hambai yapharo, bwrwi bodolno hambai yapharo, ar bwrwini president ebong bini chairman ang hambai yapharo. Aswkno kok, hambai.